¿Qué onda, gente? Yo soy Leo y el día de hoy les traigo un script de 99 noches en el bosque. El script va a estar en el comentario fijado para la gente que simplemente no le gusta esperar o no le gusta ver los ejemplos. Sin más nada que decir, empezamos con el ejemplo.